Teruntuk Suci, kalau bonceng Juda, tolong Uda yang dipacik. Jan basi lakangnyo, kayak gonceng baru Uda diak. Teruntuk Tika, kalau nio kantuik, jan ditahan, lapehan se lah. Parfum Uda model tu jo baunyo. Teruntuk Hinda, di HP abang, WA Indah, ko abu-abu foto. Di HP kawan abang, ado foto e. Di tampek awak ado foto Indah awak nah. Ko caliak. Ha, tampek awak ado lo ko. Caliak. Iye, kanai blok. Teruntuk Tia, kalau baleh WA Uda tu capek lah. Jan lamo-lamo, takalok-kalok Uda nunggu. Ndak blok se nomor Uda tu, mode si Indah. Indah yo lah nah, Indah yo lah. Ndak mode Imai, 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 Imai. Imai amak tu mah ko. Anak nan tantu lah. Teruntuk Ririn, kalau bosan tu dikecekan, ndak mailang doh. Kalau disuka ku bilang, jan pura-pura. Dulu pengen jadi polisi. Sekarang jadi security. Dulu pengen jadi dokter. Sekarang pasien. Dulu pengen jadi pemadam kebakaran. Sekarang tukang bakar hubungan orang. Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Playboy, kawan. Sabun. Sampo. Fuckboy, Wan. Oh, fuckboy. Nyumbang surang, eh? Dulu pengen jadi pengusaha. Sekarang terserah lah, yang penting kerja. Lah, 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 karajo, karajo. Lah, lah. Lah, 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 pe, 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 karajo, pe, karajo. Dulu pengen bahagian orang tua. Sekarang beban orang tua. Teruntuk Yoga, kalau bawa Honda jangan yang kancang, lambek-lambek se lah. Takuik ambo naik, ambo lah babini lai. Nak loncek ambo suko ko ah. Teruntuk Ipan, kalau bafoto tu bagaya lah saketek. Ko indak, mantu urang ka mati bisuak se. Minimal kek ko saketek. Kek ko. Siro lah mah. Taruntuk Rizky, kalau buang aia ketek tu, tolong disiram. Baunyo tu ah, mambuek bibir pecah-pecah, panas dalam, anjay, sariawan. Teruntuk Rido, kalau mangumpu tu jan dibaok korek se. Dibaok jo rokok sakali, bia lamak samo lamak awak. Ko korek dibaok minyak abih lo. Eh, Rido doh. Teruntuk kawan-kawan, jan mangecekan urang se. Koreksi diri surang lu, baru ngecekan urang. Jai, Raffi 2021. Aku bukan samsak yang selalu menjadi pelampiasanmu ketika marah. Pohon pisang kan ada? Aku bukan alarm yang hanya diatur untuk mengingatkanmu. Aku aja kalau nggak dibangunin, ya nggak bangun. Aku bukan betadin yang hanya dicari saat luka, ditinggalkan di saat sembuh. Aku bukan superhero yang selalu dipanggil ketika ada masalah. Masalah hidup aku aja berat, masalah hidupmu pula nan kuurus kan. Enak ya jadi caption, selalu dipikirin. Itu mah skrip mah baco tu. Eh, yang mana tu? Yang mana tu, eh? Eh, takut yang itu. Baru. Urang Minang ndak pandai berang, tapi kalau lah berang, angok kalian malayang. Canda berang. Ingek, urang Minang bisa mambunuah tanpa manyentuh. Aku bernyanyi. Ingek, urang Minang belanyo sahari, salabihnyo pandai-pandailah kalian. Prinsip urang Minang, takurang nak di lua, taimpik nak di ateh. Minang ni, Bos. Jan macam-macam jo padusi Minang. Kalau bagaya nyo, mintak baralek kalian. Anjay, baralek. Padusi ndak mandang materi, janjang saribu den aspal mah. Padusi yang ngicek dandannyo capek, jam gadang nan jadian jam tangan. Tadi nunggu lamo sakali liak, lamo bana. Kenapa? Aduh, ko lah lamo nunggu, eh. Tadi tu siap-siap, eh. Ah, payahlah. Padusi yang indak mandang good looking, Bukik tinggi den jadi bukik randah mah. Padang panjang den mah pendek, sawah lunto den jadi sawah den mah. Yo. Cewek mang itu, baliak lah. Lameh je cewek. Cewek nan manang cowok. PUBG kaki. Teruntuk Yola, kalau balanjo tu, ingek-ingek jo lah isi dompet Uda. Ko indak, basantuang lah. Nak pitih Uda dah. Teruntuk Putri, kalau lah putuih tu mah, barang yang lah diagiah tu jan mintak jo lai. Ndak bakolor abang ni tu. Teruntuk Sinta, kalau ba-Honda tu, tolong elok-elok. Ko lampu sen ka suok, be belok kida. Teruntuk Ayu, kalau makan tu jan capak-capak bana. Tabang-tabang nasi ka Uda. Jan tu tulang tabang kai. Mangapa weh? Alun lah. Alun lah. Alun lah, eh. Teruntuk Nisa, kalau buek status tu, jan banyak-banyak bana. Paniang Uda mancaliak. Lamo dek titik nampak Uda. Ma, Nisa, ma, Nisa. Oi, Indah. Indah. Ih, makan dibuka pula kau ya. Artis Minang yang suko bungo. Sia tu? Ratu Sikumbang. Artis Minang yang suko meliaro buruang. Sia tu? Andra Merpati. Artis Minang yang suko digombal. Sia tu? Rayulah. Artis yang alah putuih. Sia tu? Mantani. Artis Minang yang jomblo. Sia tu? Boy Sandirian. Artis Minang harian. Sia tu? Selasa Pitaloka. Artis yang bisa dimakan. Sia tu? Kipang. Kipang namo aja. Tu kepang. Artis yang indak tingga di Minang. Sia tu? Artis Jakarta. Teman gua baik ya. Kalau gua jatuh, dia tertawa dulu, baru nolongin gua. Teman gua baik banget. Kalau pacar gua curhat, dia dengerin. Teman gua baik ya, kalau bahagia sama pacarnya, kalau sedih sama kita. Teman gua baik sekali. Kalau udah maunya. Bro, kau ganteng kali hari ini, bro. Bacot. Tak sibuan. Ado pitih lo? Limo ribu. Ado lo? 3.000 lah. Ado lo. Jadi hari ini kita menikmati senja bersama orang yang tersayang. Iya kan, Yang? Indak, tapi awak bakawan nyo mah. Kawan. Game ini, gelisah menunggu di sini. Sagitarius, sayang, kita lanjut atau terus? Coba tanyakan lagi pada hatimu. Cancer. Yah, batal. Cancel! Iyo ampun, Bang. Cancel atau cancel? Lai, Bang. Iyo, iyo, cancel. Aries, aku rindu saat-saat bersamamu. Aquarius, tempat penarikan. Akuarium tu mah. Pati ni lah. Serang lah. Melawan lah. Kolah lah. Libra, ular. Kobra mah baru. Kobra, ular. Cium enggak?